kui streigitakse, streigitakse tööandja vastu. Selle pärast jääb mulle väga arusaamatuks, kuidas üks tööandja, võigemini kaks tööandjat, Tallinna linn ja Narva linn, on keeranud selle poliitiliseks ja on keeranud selle puhtalt selleks, et nad olles ise tööandjad, nii lasteaia õpetajatele kui bussijuhtidele, võtavad ja kiidavad takka. Nemad on need, kes lasteaia õpetajatele palka maksavad ja nemad on need, kes bussijuhtidele palka maksavad nende eelarvest. Õpetajad on käinud läbi korrektse protsessi, nad on käinud läbi lepitusmenetluse, nad on annud arusaamise ja teadmise oma tööandjatele läbi kutsala liitud, et nendel on mured ja nad asusid oma mure nii-öelda viimases etapis, nii nagu ka seadus ette näeb, streikima. Ja, aga teiselt poolt ma tõesti ei saa aru sellest, et seatakse ohtu Eesti riigi elutähtsad toimimised, nõutakse riigikorra muutmist või midagi muud veel. Et, ja suitsu katteks on siis käputäie inimeste poolt algatatud seadusega mitte reguleeritud streik. Kui inimestel on soov meelt avaldada, koguneda tänavale, see kõik on õigustatud, kõik on õige. Aga ärgem sidugem seda streigiga ja sellega, et tegemist on streigiga.